Mina nezinja zam sihlala ngesipani, izofika iplani, sithatha le taxi izosibeka ebram. Bantwana bahlanya, masingena sibalethela ukushisa. Mina nezinja zam sihlala ngesipani, izofika iplani, sithatha le taxi izosibeka ebram. Bantwana bahlanya, masingena sibalethela ukushisa, sibalethela ukushisa, sibalethela ukushisa kwa, sibalethela ukushisa, sibalethela ukushisa we, sibalethela ukushisa, sibalethela ukushisa kwa, sibalethela ukushisa, sibalethela ukushisa we. Gagazekwa cover the triple scott and Satan ngena bathula lempisi in a clown looking like breezy, blow my phone, yeah. Got no complaints, I earn my merits. Ran up my course, I got glitz with this carrots. This place, get on their face. Clap up and smoke, but we taking this back. Remember, no going back home for us. All these bitches be taking it home. Came to this place, I'm then dangerous. Love for such a level in a minute, my flow. Almost a baby, don't give up me hope. Throwing my Hayibo, yintoni eli pha? We show them boss uzokhalela banoma impilo isiso. Mina nezinja zami sihlala ngesipani, izofika iplani, sithatha le taxi izosibeka ebram. Bantwana bahlanya, masingena sibalethela ukushisa. Hayibo mfethu, angikhiphe isibhamu, wenzani? Laleleni apha. Wala lapha kwenziweni. Kaloku ndi-homeless, ndixotshiwe ekhaya kulaa nto Wangikhiphela isibhamu bona usanazo imbumbulu. Azikho iimbumbulu, wena usanazo phofu, nawe ungatsho unazo. Yho, hayi andinazo kwazona mntwana. Oh, ngoku khipha isibhamu sithithela abanye. Hayibo, ndizothini bona abantu balele phandle? Nam mfethu, nam mfethu ndicingile ekhaya qha ke ndilapha kwamakhethi. Ingcono mfethu wena nonguyixolela into yokutya, mna mfethu ndilambe mfethu, ndizayitya yonke mfethu. Yho. Wena mfethu ubungenayo nomakhelwane, ubungangena kuye na ubuzolala apha yena? Mfethu kaloku umakhelwane naye nguThemba, so uma uThemba mfethu kubhetha nakuye mfethu. Yho mfethu, awufuna umakhelwane onjalo yho. Konqabe mfethu. Asixabene naye. Ndinqabe mfethu, ndiye phaa kumzana phaa kuloo kwamalume mfethu. Yebo yena akananto yokutya nangandinayo. Ya, kwesimkolo. Sisiza ntoni ke ngoku? Hayi mfethu, kaloku uyafuneka usiphathe emva kwale nto siyenze phezulu. Mfethu uyazi kubanda kanjani. Ubusikhikhile kuphela, abantu bazobaleka. Yho, masingathi uqhinga la majita kona wazisayo into enintsi. Anyanzelekanga uba ududulile, yabo, kanjalo. Kodwa ijustice esasithethe ngayo for le nto utoo much ayenzekanga. What if siyabotshwa mfethu le nto siyijahileyo? Yho. Nami qha yeyo mfethu into endiyoyikayo kuyo yonke le nto. Kona kungcono ngoba ifikile ifowuni phaa ekhaya ithi basaphila. Ngcono xa besaphila. Hayi ngoku basesimeni esibi kakhulu. Ingxaki sithi aba mfethu sinomsindo ongakhontrolekiyo yabo. Ona utsho umzala wakho esiza kwayena. Mfethu andiboni mfethu. Ya, Alele igqwele. Aphila mzala njani? Unayo irandi apho? Hayi mzala, nawe mani. Uzothini kanti? Hey, long story mzala, ndazi uba ndingayixela kanjani. Hayi bo mzala, make it short kaloku. Ntoni na? Yho, ndiqala ngaphi nje le nto nje? Yho, hayi ke ngoku uyandibhida ke ngomzala kuba ngafuna imali ungazazi uba uyifunelani. Mzala, ayingo-anti akho naloo ndixoshileyo pha. Uxoshiwe for ntoni? Iwesida. Hey, ima. Iwesi ke mna ndidibana nalo phaa. Yima, khona nto ndiyivileyo uba bekuqhuma izibhamu ngamini impi kwathini. Uyayazi nje mzala. Ekunini? Bekusithi mzala Oh, ingxaki. mzala. Eyona nto siyilwelayo thina nguThomas umngani wethu. Nantso ke into edala uba Njani nimlwelelani uTumashi na guys? Ingxaki mfethu, ingxaki zaziyithanda indlela ekwenzeka ngayo. Le nto besayisukumela, le nto sabe sayenza yethu. Ngomzala senqina uba singabotshwa, besicela usigcinele nje eziwe. Sonqena nje ukubona, sifuna uba usigcinela. Hayi mzala, ngeke isibhamu. Hayi mzala, sikwazi. Ukuphapha kaloku. Ubuzothatha nje izinto wena. Oh, ngeke. Yho. Nxa ngoku i-fingerprint zozithathile ngoku masingathrekwa sizofumaneka kuthi kanti. Ngeke mzala. Yho, yho andifuna usibona lo isibhamu. Asinazo neembumbulu. Ngcono uma kuthiwa ndiyasisebenzisa mna ndingagcineli umntu mzala ngeke. Okay, mzala, ungiphakele phaa kwakho. Njengoba uxinwe nguanti ngenxa yale nto uyiyo, ndiphinde ndiyokuphakela ekhaya. Noba kokwakho ke mfethu. Nika noba kokwakho bokushizo. Hayi, sizobona, sizobona ngeke. Eh, mzala. Nathi khona besithi sisajika khona qha ke. Kodwa xa sibuya sobuya sokuphanda. Okanye sobuse khona naso. Hayi, okanye mandinikhaphe. Hayi, ungasikhapha. Kodwa ningenze nto zenu mna ndifuna ukwakubona ngozi. Hayi, kusekhona ebholeni. Fihlani, fihlani, fihlani. Kusekho kwa. Umntu useve waphendula isigeleqe yho. Hayi, ngeke nani kodwa. Hayi, ngeke mzala. Ayikho nto endiyicingayo. Mzala, mawuthi ulale naphandle, andikuzamele into yokutya. Andazi ke itshomi yakho lithi into. Hayi, mna ndizomlinda lapha lani. Oh, mzala, uzovumzama into yokutya kuphela uncima. Ngicima mfethu uzothetha ngoku uzomzamela noba kusekhishini ndawo kwandale. Uyaqala ngokuphuma ecaleni ke, uyaqala Hayi, uphuma okay, mzala, ecaleni. Nkosi yam. Kaloku bendingakuthumanga ndawo. Manini ndizomlinda lapha mfethu vele akho lapho. Khawuleza mzala, umntu uzophuma ubuye. Wasobuyile. Futhi ngomfethu. Okay, njengoba mfethu sephabe sephabe sidube khona. Khona uwendi libele phaa izolo. Yema, what if ukhona amajita phaa ke ngoku? Ah, sizobheka kaloku nawe nje ngicima sofe sibe siye zikhulu ukuthi sozibambise noxakeka ngasangasi. Yazi le ndawo ingcingisa nto mfethu. Hey, bethi sibulale ngaso apha. Hayi nje, owiki bra. Phezulu sihambe sokubuya. Umka sendikuxwayile. Sendixwayiwe. Bendingavanga udubulekile nawe. Engalweni. Cha mntana, bendiqhekile kwento nje encinci. Hey, uqhube. Hey, wakuqhuma udubulo. Anti ibincinci nje, anti ibidlule. Eh, mabhizi. Usazasiphindisela boy. Hamba namyiza. Ziyakhona yena. Ntoni ngoku? Nokudubula nyani, angiziwe ndidlala naye. Dubula nyani. Ndicinga yilaa nto ayenza phaa ngalaa mini. Mfethu ndidubulelani kanti? Yinto kantoni endiyiphetheyo mfethu? Akudlalwa ngento ebantwini xa bengabangani mfethu. Igama nje. Dlala nyani mfethu. Mamela bra, sendivile uba mna nawe sishare utata. Mna ndiva sendikhonjwe ngesibhamu apha uba ndishare utata nawe, wena ubungakaze undixelele loo nto. Ubhizi uthi sibabangani, andiyazi uba Ubala umjita athethe iinyani zodwa kanti engathi uzofa kanti. Uyayazi uba inyani loo nto. Ndayiva nam mfethu le nto, qha ndiyive sekumva ke ngoku emveni koba ndilimazile le ntwana mfethu. Kuthiwa ngubani le ntwana? ULegend noToo Much. Qha ndabe ndibona wena uyandikhangela ufuna ukundibamba. Andazi ngalaa mini mfethu ndathi sendakuxelela qha ndabona uba wena ngathi ufuna ukuphindisa phaa. Mamela. Ngenxa yezaa ntwana ngoku azange besakwazi ukukuxelela ngoba nguwe lo sofuna undibamba undibambele laa ntwana. Mamela. Mna into ebendiyenza, into ezandiyenza ngapha kweli cala lakho bendingafuni ukukubamba phaa. Qha into ebendiyenza mna bendenzela uba ungabaleki, sibethe yaa ntwana sobabini, naku wena ugalela kum. Yintoni awuyenza ngalaa mini yabo uba wandilimaza ke ngoku? Azange ucacise kaloku mfethu nawe, ndabona undibamba kaloku nam, ukundibamba kwanqoma umjikile lo. Ke ngoku azothini xa ndibulala mfethu? Ndakubetha ngokucinga uba ndifuna igazi. Mfethu, igazi lakho kodwa uyakwazi ukundibetha. Uyakwazi ubhedela urayithi kum. And ndiyivile le nto ntwana futhi uzondibambela ijini. Ungade ubambe umfowenu mfethu umbambe umntu. Mamela, andiboni ndihamba kanje nje. Ndilwe naye mntwana mfethu. Fika phaa nguye noDJ. Mna babe kundim noDerry, sawabamba. Ndiphezulu amantwana Yho! Ngoba ngola majita adubulekileyo mfethu. nguThulani, nguMajita, nguPromise. Three amajita. So sithi siyophindisa phaa sinoDoris, hayi kwacaca uba ezi ntwana ezi ziyasihlula ngamandla. Nezethu isibhamu beseziphelele, so sohlulakala ngasemanqindini. Indichole iyantwana kodwa nam ndiyichole. Ngeyiphi ngo mfethu le idubulileyo kusigaqagaqa ngo uzoba yini ngusigaqagaqa xa echola uba nguye mfethu odubule yona? Yho, andiwazi mfethu uba yeyiphi live yadubula phaya. Kodwa nokubalulekileyo nguGeneral Noceba abantu abadubulileyo phaa. Mna niyazi uba ndicebisa ntoni ke ngobhoya? Yintoni mntwana? Cebisa uba mna nawe sidibane nosigaqagaqa. Ya, Surely apha yabona ke. khona naye unalaa msindo okuba afuna uyopeya i-revenge phaa kwamantwana. So if singadibana naye singawanqoba amantwana. Ah vele angeke sihlule abantu abanintsi. Abantu abayi-2 mfethu sibanintsi kangaka. Phezu kwabo. Masibangene ibhorha. Ethu asikho isidingo sokulwa. Andithi uvile uba intwana kwenu idutyuliwe phezolo. Ewe ndiyivile loo nto leyo. Awunguye Bendingekho Cebo General. noGeneral. Hayi kodwa ndava kuthi unayo ingxaki. Ndinengxaki yantoni mna? Lapho. Ndike ndenzani mna ngoba ngithuma Thetha Doris wathula ngoku ukhona. Bendingekho mna. Bengekho. Cebo Ingxaki koko ndiyeva le nto ukuthi unayo ingxaki kule nto ukuthi le nto lapha elalini. Yeka lona iya kwabe babulela umfowenu bamdubulileyo Bobani bona abo? ucebo noGeneral. Ya, uzoqonda ndazi ngokwazi. Yayiva ke ngoku. Ubona de yagoloza. Ndike ndathini mna sigora? Hayi, Akanditsho nto nje. Futhi sigorithi alakhayini uzokubetha. Alakhaya akanditsho nto. Nayo indaba uzenzela. Andikudeleli nje. Khangakudelele. Akanditsho kwanto. Ngoba nayo abantu abanye Amakhokho awagwazayo emabini. Yeke. Ngawo nje lazethu omnye omnye ihaji. Yeke. Awunuka ngokuthini? Aphi la wona la makhokho niwathwala mhlawumbe Noba singafumana ngapha nam ndithakele mani ndithini. Imizibhamu left and right. Yena ubungenazo. Andinaso. Sihambe siyeni phaa kuwo. Ixhomile kuqala mkodini. Ananto mna. Hayi ndisho. Kodwa ndizibonile zantwana uPlan B bahleli phaya endaweni yamajita. Sihambe siyeni phaa kuwo. Sibethe mna. Hayi kaloku amehlo akho athathe ngwamajita nje ndithile. Athathe namehlo akho. Athathe amehlo akho. Ubona ngaboni uyabona bra. Uyazi umduma umde mahala lo mntu bantu abakuthi. Asihambeni. Asihambeni. Ungambethi. Sikhuluma nge-nonsense esikhuluma singenabhuleti mama fethu. Mama fethu. Ngicela uke ngiqaqelise intwana ngiphume kanje siyamzona la-ICU. Uyazincoma kanti nawe. Ndizincoma phi futhi nanga amajita lapha phambi kwethu. Ngicela nithi ndike ndibaqaqelise nanga. Ngihamba la le-ICU la majita. Phela wena iza ngapha. Yima ke uyazincoma. Andizincomi mfethu. Ah, sihamba sonke nabafethu. Yima. Ye wena nawe yima phaa nawe. Hayi, besihamba sonke nje. Uyazincoma. Ndizincomane. Hayi futhi sibora mangabuye ngapha. Bafethu ndiyanicela mfethu ndicela uve ndigwaze ntwana. Ukhomba mna nangesibhamu. Size sonke Uyakhomba apha. ubafo mfethu uthini? Size Nguwe, sonke apha. uyabona ngoku uyaphi? Yasifika Yeah. sojela. Niyaphi nina? Uyaphi? Niyaphi? Boya lawe. Boya lana. Bambelela pha. Mfethu, ndicela ugwaze ezintwana ziyamcela le-ICU. Hey futhi nawe. Yima kokugwaza na wena. Hayi Ndicela Yima wena, ubahlabise. Ndicela ubahlabise. Besingazange kuzophindisa intwana kuyena. Abayeke kanje, sizobalungisa abantu, sibalungise. Mabajike futhi babheke ngapha. Sani ngapha nina. Sizolungisa le nto kakubi. Ngapha wena. Hawu. Yabona le nto ayindifuni. Hayi, chill boy, ungasiki. Chill boy, ungamsiki. Boy, mani wenzelani ngoku? Wenzani? Yho, wenzani ngomikho? Mani into landivelelayo. Wo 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 eceleni eceleni. Yima. Mikho mfethu. Nguwe lo walento kuthumasha. Mikho. Wada usasanga. Uhlangana phi? Uhlangana Ima kaloku uzondidubula. Hayi, ungamgwaza. Ngiyaliva nezulu bafethu, sekuyazi. Hayi kahle Mikho. Mikho yima Mikho. Yabo sekuya nezulu, liyanetha yonke le nto kanti. Yewe, yima kaloku. Usasibhedlela ngenxa yakho, usasibhedlela ngenxa yakho. Usasibhedlela ngenxa yakho wena, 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 wena. Beningave nivana nina ngosekusilo, beningave nivana. Bandibethile aba mfethu. Aba babe besibetha sinoDoris. Andithi Uphi yena? Doris. Kuyiphi le ngcungela? Yho, sevele wabantu. Hayi ke. Mani bafethu masokhaleni. Sokhala sokhalani beyibana amadike nje lento. Sokhala sokhala. Mamela sigulo. Utheni wathi yadikile? Mani, mani, velani iyithetheni le nto nibe rayithi, kodwa loo ndimoshe kakhulu ngothumasha. Undimoshile. Awungendawo kaloku apha. Kodwa ngeniba rayithi qha nina, ngeniba rayithi qha. Uyava bafethu, sekutsho nentombazana uba masibe rayithi. Le nto siyenzayo ayikho, le sibe sisilwa apha. Silwela umntu osesibhedlele ozojika athi xa ebuya athi yena Ngoba ndim ebefakuthulela uthumashi la. Ndim ebefakuthulela uthumashi. Niyayiva. Nina yibani rayithi, kodwa Niyayiva. ngendendwe naye, ngendendwe naye. Usigora umntu ofanto ubuhlungu la ngomfowabo wena, ndazi uba Yimi umntu ofanele wena ubuhlungu apho la. endodeni ukuthi awuyifuni ukuyifuna. Awungendawo kaloku. Ngoba nina aba nina makwedini. Bayeke, bayeke bhuti lakhaya, bayeke. Thina masilinde noTumathi sive kuye benolethi of legend naye engathi beyingena le nto babethwa mabethwe. So masilinde noTumathi ke ngoku ibe nguye ozoyigqiba le nto uba uyabethwa na okanye Mani kodwa bafethu nina, bafethu nina nikhethe icala. okanye mavafone. Ubani Wena nixolelane, wena uloku unengxaki, ngeke uloku unengxaki. Akekho umntu oyela ingxaki nina bafethu nikhethe. Xolelanani qha kuphela. Ndivale Yeke into ngafuna ndibethe ndibethelwe ngoba abantu bandicela ndibaxele kuyethi ndamxela kanintsi ndithanda. Yima lekho yima ngoku wena mbukeli wakuzi ukuthi umyeyisa akabikho ibhomba lakho. Akuziba Ithi hapha kuyo, isihala kuyo. ithi hapha kuyo. Ithi hapha. Yitho. Wekwathini? Wethini aboxupha mani yafa? Aboxupha mani yafa? Uxuphile. Hamba, hamba. Funeka ukhiphe inkunqa ligcula apha emlonyeni yafa? Qalani nixolelane kuqala. Yima ndibana uxhaphazayo izapha. Bawuxhaphazana. Ubani oxhaphazayo kwethini? Themba nje lo Ndike ndathini mna? Nguwe lo. Hayi bo, ndike ndenzani? Nguwe lo ufuna undithisa ngorazi. Ndiyaxupha nje razi. Mna uyilungisa wam le nto, ndithi masifuneleni Tumathi sive kuyo. Ya, funa sibe sive phaa kuyo ukuthini. Akho mntu akho nto ezoyekwa la. Manje yini? Umngane wakho bamgwazi. Hello Tuma. Silapha ke ngosasomvumeni uMabhiza ngoku into ke ngokuthi ilele kuba siyamthini, siyambulala na okanye wena uyamxolela. Funa nezifako yazi. Hayi ndimxolele, hayi ndimxolele. Ndithi niyamva uthi maxolelwe. Uthi Kudala maxolelwe. ndiyithethile. Kophela uxhaphazo. Okay, bra, bye bye. Ubani oxhaphazayo? Uthi maxolelwe. So uxolele. Yima ndivale kaka ithi ndiyaxhaphaza, baxhaphazayo. Uyaxhaphaza nje. Ye nina, ye nina. Kanti baphi ngoku aba bebelapha? Baphi bethu? Woyika bani? Ndoyika wena bhuti. Ndenzeni mna? Ndenzeni? Ndiyakoyika. Nibalekile nani? Nibalekile. Uyaxhaphaza Usikhemna mna bafethu mna. Bendiqala uke ndimve ngumbese. Hayi, sofuna ukugwaza umuntu futhi. Kusala unjengile nje. Kodwa ubonile ucije wamgwaza boy. Hayi bafethu, Cijela mgwazi usigora nibonile. Bafethu sisesonke manje.